kasaysayan kan Pilipinas. Dakol ang mga bayani na daiga anong bisto. Saro na digdi si Ponciano Elofre na mas bisto bilang Diyos buhawi. Sarong lider rebelde na hali sa Negros Oriental kan panahon kan mga Espanyol. Sisay nga ni si Diyos buhawi. Siya ay dating kabesa de barangay sa Sambuanguita. An sa iyang trabaho, iyo ang pagkolekta din buwis para sa mga Espanyol. Ang pagsugpo. Kan panahon na iniyo, dakol na Pilipino ang naghihirap dahil sa sobrang buwis asin sa piritang pagtrabaho. Ponciano! Dasay na ang buwis para sa bulan na ini. Dikit sa naan sa muyong naani. Naorian na ang pagpahit kang sa imong mga tao. Tinyente, alang adaga asin kadiitang ani. Mayo nang maibayad na pilak ang mga tao. Sobra na anin hagan nindo kaysa sa kaya ninda. Mayo kaming pakiaram sa indong ani. Kung da ikaw makabayad, kukuanon mo yan sa indong daga. O kaya ang daga nindo, mapapaduman sa praile. Dai na ini makatarungan. Garo na ini paghahabon sa atubangan kan Diyos. Ayon sa kasaysayan, ginadan kan mga sundalong Espanyol ang ama ni Ponciano Elofre dahil sa kakulangan sa buwis. Ponciano, nahahadit ako. Hinahanap ko kang mga guradyang sipit. Sinasabing tulisan ka. Di ako tulisan Crispina, pero di ako matutunino hanggat pinapasakitan ninda sa tuyong mga kababayan. Nagdadangog kita kan langit. Puon mo niyan, bako na ako ang kabesang nagsisirbi sa inda. Ako na ang magiging boses kang mga inaapi. Pagiging Diyos buhawi. Dahil sa grabing kagustuhan na makua ang hustisya, pinanginutan ni Elofre ang pag-aalsa laban sa Espanya. Inapod niya ang sadiri bilang Diyos buhawi o Will Win God. Ano siya inapod na Diyos buhawi? Naniniwala ang sa iyang mga parasunod na igwa siyang espiritual na kapangyarihan asin koneksyon sa kalikasan. Ang kilusan kan mga babaylan. Kaiba sa iyang kilusan ang paniniwala kan mga babaylan, ang sinaunang espiritual na lider kan mga Pilipino. Dahil sa na inilaban sa daga, laban ini sa satuyang kalayaan asin pagkakakilanlan. Dai na kami mahadit. Iyo, dai na kami mahadit. Dakol sa iyang mga parasunod ang nagtukad sa kabundukan tanganing magtukod din komunidad laban sa mga Espanyol. Pag-alsa laban sa Espanya. Kansarong 1887. Sinalakay kang grupo ni Diyos buhawi ang nagkapirang banwaan sa Negros bilang protesta laban sa mga Espanyol. Pulsinda! Ipaglaban na sa tong banwaan. Kalayaan! Maski kurulang sa armas, maisog nindang inatubang ang mga sundalo. Pagbagsak ni Diyos buhawi. Maski nagadan si Diyos buhawi, dai nagadan ang sa iyang adikain. Padaguso nindo ang laban. Ano ang naiambag niya sa kasaysayan? Ipinahiling niya na kaya lumaban kan ordinaryong Pilipino laban sa pang-aapi. Kansarong 1887, natapos ang buhay ni Ponciano Elofre sa labanan sa Shaton. Pero dai kailanman nagadan ang sa iyang ngaran. Siya ang naging simbolo ng paglaom kan mga taga-Negros. Ang Diyos buhawi na nagpahiling na ang relihiyon asin pakikibaka pwedeng magkasaro para sa kalayaan. Ang sa iyang buhawi, naging puon sana kan mas dakulang revolusyon sa nasyon. Ang sa iyang katapangan naging inspirasyon sa iba pang pag-aalsa arog kan kay Papa Isyo. Maski nagtapos ang buhay ni Ponciano Elofre sa madugong labanan sa Shaton, dai nagtapos ang sa iyang adikain para sa kalayaan asin katarungan. Bilang Diyos buhawi, siya naging simbolo ng paglaom para sa mga taga-Negros na nag-aantos sa pang-aapi kan mga Espanyol. Ang sa iyang kusog asin katapangan buot nagtao ng inspirasyon sa iba pang pag-aalsa. Patunay na maski ang ordinaryong tao kaya magbangon asin maglaban para sa dignidad. Hanggang ngunyan, ang istorya ni Diyos buhawi nagpapagirungdong sa sato
na ang tunay na bayani dai nasusukat sa katakol kan sa iyang kayamanan o kapangyarihan, kundi sa sakripisyo asin pagkamuot sa banwaan. Sa bawat ugong kan hangin asin pag-agi kan bagyo sa kabundukan kan Negros, nabubuhay paman ang alaala ni Diyos buhawi. Ang bagyong minsan luminaban para sa kalayaan kan kagabusan. Kasaysayan iyo ang alaala nin katapangan. Pagkakasararo. Asin paglaban. Para sa kalayaan. Para sa mga bayanin, daiman perming nababanggit sa mga pahina kan kasaysayan, sa mga naglaban asin nagsakripisyo para sa kalayaan asin katarungan, asin sa mga ordinaryong tawong nagtindog laban sa pangaapi, dai kamo malilingawan. Ang sa indong katapangan asin pagkamuot sa banwaan, padagos na mabubuhay sa puso asin gunita kan mga susunod na henerasyon.